และสำหรับคำอธิบายจากฝ่ายรัสเซียเองก็ต้องติดตามเช่นเดียวกันนะคะว่าประเมินสถานการณ์อย่างไรโดยเฉพาะหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ประกาศให้เคลื่อนกำลังพลของทหารไปทางตะวันออกของยูเครนในครั้งนี้ค่ะวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยค่ะเพื่อสอบถามถึงมุมมองของรัสเซียและคำอธิบายจากรัสเซียนะคะโดยได้คุยกับเอกอัครราชทูตเยฟกินีโทมิคินในวันนี้ค่ะที่ประธานาธิบดีปูตินประกาศปฏิบัติการทางทหารดิฉันได้เริ่มต้นคำถามว่าเป้าหมายของรัสเซียคืออะไรและรัสเซียเตรียมที่จะไปไกลขนาดไหนท่านทูตก็เริ่มคำตอบโดยสะท้อนความไม่พอใจเรื่องการขยายสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตในช่วง31ปีที่ผ่านมาค่ะ There were 5 waves of enlargement of NATO despite the ending of the Cold War. So what is the reason? This is a key question for us and maybe for many smart experts. What was and what is the reason of such kind of policy to approach NATO infrastructure much more closer to the Russian boundaries? Maybe the simple answer could be like this: containment of Russia to create troubles for the development of the Russian Federation. Maybe some politicians, and they expressed many times openly their approach, maybe they want that Russia would not exist anymore. That would be the best results for them. But it's impossible. Russia always has very peaceful foreign policy. And we were, are, and will be ready to have diplomatic contacts with anyone. We feel a lot of threats from NATO to the Russian Federation because infrastructure, military infrastructure is now close to our borders. Many troops deployed in many European countries. If you talk about Germany, for example, more than 100,000 American troops staying permanently in Germany. Let's talk about Ukraine. Actually, since disintegration of the Soviet Union, Ukraine started to, how to say, we have such words in Russian language, try to sit in 2 chairs. Maybe you understand what I mean. You know, just to get more from Russia and to use more opportunities to get more from the West. How does President Putin view sovereignty of Ukraine? President Putin said many times that Russia, of course, never felt happy about the disintegration of the Soviet Union. Historically, it was one country with the long history. But despite this situation, Russia respects all new republics, independent states, which were created in this big geographical space, in this geographical map. By the way, not because of some battles or some struggle for independence. It was peaceful, just how to say, divorce, without any fights. But of course, for us it is very important to understand that there is no threats from our closest neighbors. We want to feel, security and stability and have good neighborship with all our countries, former Soviet republics. So what is the final goal? President Putin many times told, including this morning statement,
that the objective of Russia is not the occupation of Ukraine. Our main objective is to protect people in Donetsk and Lugansk republics. That's it. If we try to see in perspective or to understand his view on this, does it mean that President Putin would like to see the glorious day of Soviet Union again in this era? Actually, I don't remember any statements from President Putin like this, because many Western politicians blamed President Putin that he likely want to restore the Soviet Union. President Putin himself told many times, it's impossible. It's impossible. Everything is in past already. So we have to move forward to the future, and we have to build friendly relations with all our foreign partners. Of course, for us, historically and mentally, all our neighbors, I mean the former republics of the Soviet Union, and will be our closest friends. Nobody in the Russian establishment told about the restoration of the Soviet Union. We living in today's world, but we expect and we looking forward to be respected by other members of the so-called international society. It's our right to protect our own people and to guarantee security and stability in my country. How do you like to respond to this criticism from the US, from Ukrainian government? You know, Ukrainian government is fully dependent on their Western mentors and patrons. Actually, there is no sovereignty in Ukraine for many years after the coup in 2014. Even decisions of appointment of some, government officials in Ukraine could not be made without consultations with American patrons. เป็นมุมมองของเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยนะคะซึ่งแนวทางคำอธิบายมุมมองประวัติศาสตร์ก็แน่นอนนะคะว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกับการประกาศของประธานาธิบดีปูตินเอกอัครราชทูตรัสเซียยืนยันว่ารัสเซียไม่ได้ต้องการที่จะยึดครองยูเครนแต่ก็ย้ำด้วยว่ามองว่ายูเครนไม่มีอธิปไตยเพราะว่าต้องพึ่งพาสหรัฐขอคำปรึกษาจากสหรัฐให้คุ้มครองนักวิเคราะห์จากตะวันตกมองว่ามุมมองประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดีปูตินที่ว่ายูเครนคือส่วนหนึ่งของรัสเซียดูแล้วอาจจะยิ่งเป็นต้นตอของปัญหาที่จะทำให้สถานการณ์บานปลายสถานการณ์ของโลกตะวันตกและสหรัฐจากนี้ก็คือจะคงปฏิบัติการทางทหารของปูตินไว้โดยแนวทางทางการทูตได้หรือไม่ก็คงจะเป็นคำถามนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่รัสเซียยอมรับ2แคว้นในยูเครนให้เป็นรัฐเอกราชและการส่งทหารรัสเซียเข้าไปก็อาจจะกลายเป็นสงครามสำหรับคนยูเครนซึ่งความเคลื่อนไหวในวันนี้อย่างที่รายงานไปก็คือยูเครนประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับรัสเซียแล้วขณะที่ผู้นำชาติตะวันตกประณามรัสเซียค่ะ